ya Sotho ka seruo. Ba go berekile o tlo ba moimana wa sa belegeng o phiatletse mae a 9 ba go biatše matšatši nto e leng ka moteng e tlo go bolaya nto e leng ka moteng ke sephiri nto e leng ka moteng mmereko ona kore mafelelong e ke go game o palle ko go hela kua ga gene dilo di sentše ke mamago medimo ya geno ya ga bommago e gare e swere lekgotla yana lapa la geno go kitima moloko o mogolo wa tshweni ka gare lapa la geno go kitima moloko o mogolo wa noga lebiteng la mmago ga ke nyaka ditaba ke dinyakolla ke makatsa ke gore go kitima kgogo ya Sotho e ntsho ye e leng gore ba berekile letswa ka yona ba tsere neela kgogo ya serue ba go berekile ka lona mpatše ditlokokomogaga di tlo ema jwale ga o gone go ela botlhano ka ga setse matsogong a ka a buta ka andrela ane ga re ka phile diloshidi ke gopala o tswala stop kare wa ile go shana stop na ke berekile stop sela ka ga nna ke sa tseba ke nna ka o ke tsa di berekile ko wena nna ke sa tsebe mara motho a dirile ke ya mo tseba ene ke busa go tlile ke mo ka fumene kare motho o a fetsa go latula ke nyaka go bona ka mmago ke ngwana mo re mmago ba ka re ba go botsa gore nyako ro go bale ka mmago le wena wa ale ntsumele le bona ke o dula gole malome o dula gole ape malome papa go lebo ka go tela gage fela ga a tsamaya setšhaba se se sa tletše ka mokgwa wo and then a iya ka gae a tlogela batho ka mo gare ga lapa la ngwanago gape ke bošaedi ke bofetsetse ka repore ke moeng wa gago kamo ga o tlhome wa tlhapa gago a re ntsumele le bona masuka o a le tlhabe go tshwana le rona a le tle ka mo pelisiolo leo a le tleng siolo leo a le leng ka mo pele a ba nna motho gore ke mosadi re kgona ka ba bona banna metsa le no tlo ba le ditšhina bona ba baletela ka mosualo bona opela Ontsumele le bone. Ontsumele
mosadi ngwana wa ge o nowa a re ga fetša gowa ngwana a hlokofala ngwana ga a tšhogo mmage wa molora ka mehla le ka matšatši mmage wa lla a re moremi bolela le badimo ba gešo ba moganyane nke ba go botse gore nna gabotse ngwana ka o bolaile keng mama sese re tlo go thuša ba go dirišitše phoso letšwa le bja ke ngaka ka lebaka la gore ngaka e rutilwe go thekga mokhu ka lebaka la gore ngaka e tseba gore motho ga a tlhokofetše ge re bea letšwa re dira eng ge ba tšea wena ba go theiša stopo na ge stopo sena ge letšwa le ka retologa wena wa go le tšhabela kae ka gore setlhare sa gore o tšhabele letšwa le la ga o se tsebe o dirišitšwe phoso jale taba e thataše taba ya fane go tswa ga geno mogolo ga ga bommago e nyaka le ilokiše mamago a ka se be le difane tše kaka ke sebe ka ba sa gago se e leng gore ke sa ga bopapao go na re ke sa bofogo ke mo ke botsišang ke re mmago o wa ga mang wai wena o le mamma ka ke nokere ba fana ka mampa ka re magolo a sebele ga mma o tlogile kwa ga bo mogolo a tloga e ka ditutu ga tlo bereka mma ga a tloga bopedi le ena o tlogile ka go šaba gona a fetsa go tlogela ke ngwana go mathomo a tla le sesi ya ka go a nyetse mo ngwana botsenga a nyetse ka kome a kile moomane ke tseba yena leo a robetseng ka 2009 leo ke šetse le lena le le gabutjaka bana ba mma ba mo ba fetile ga ke ba tsebe ke tlo go thuša sesine e re ke go lemoša re godimo ga re thata a ra bala fane ya papang wa ga mampa mmago ke ngwetši ya mašabela wena bo o swantse o be ngwana wa ga mašabela ge e le gore mmago ke nnete ke ngwetši ya ga mašabela gobane ga o a nyala oret o bitša ka mampa re nka iša sedibuka kua gae go tsene magadi a etswa a tsenela mmago a go fapana a go tswa melokong ye e fapaneng le faneng tše di fapaneng a go ne molato gore se ka tsena kudu go mmago se se ya o lokele ke selo a o ne le thabo go swantse o thabe o wa bala mmele o wa baba letheka le ya baba tenši ya baba tlhogo še ya go tshwenya mmele wa gago o phela o lapile a re tsene tabeng ya lenyalo ba go tere motlhala ba go berekile ka lebita la mokgekolo wa go ngala bogadi ba go berekile ka setšharo se se bitswang mongala gae le moraka thuri ba go rakatše molekane ba go berekile ka kgogo ye bo go botsang ke re ba nyaka go bona o kokomoga dimpa a re tsene ditabeng number 1 ngwana ga go ke mang kua ga mang ke re file kua ga mang tata ga ke motlhala ka mogala jang ngwana ga go wa bobedi ke mang kua ga mang ke phindile tšhaoke ngwana wa gago wa boraro kua ga mang ke mahlatsi kua ga mang mokwe wa bofo ke Donald ya wa ga Matlawa kua ga matao wa bo5 ke Promise Malaki e tlogela gona mo ba bang ba a re ena motho o ne bothata wena ga botse a wa tshwanela go ya gae sesi a se go di dira sesi o se ka tepolaima ngwanešo baloi ba go berekile gore monna o mollo mongwe o dulang le ena go fele se ya tsamaya baloi ba go berekile gore lenyalo o le nyake mara o palle ko go ka lekereng baloi ba go berekile ke tswaletse ka baka ba babedi wa morago o ke go fetsa maka di operation ka tswalela ka baka la re ke robetse e ke ba go fetsa go tswalela ga ngwana ka bonae ka re ke le mo dipono bana ba re o sa bana ba babedi re go setse ba lebele so ka diseta go tswalela ka bona gore ga ke le tswele pele ke bele ge bana ba ine mara a ba tlhoke ke a tlhaka modimo wa mphile ba seo nka išana yela
duleng fatshe. Re tlo batlana le badimo ba borena ke mo. Re tlo rapela mo re rapedisha mathata a maima a kgoro ya mfudi. Re ka se rapedishe re lebeletse borutu. A re bine mo. Re tshaba maswikana. Re bina mo re itia lesukana ka le kgona le photong. Binisha lotole. Lambwa. Ya di kaisa di duleng fatshe. Tena re kgone go bina. Yelewa yewe. Yelewa yewe.
Oh. Ini dia lah tu, dia orang jaga sebab.